Shalom, selamat datang dan selamat menuju Horas Madinta nama Doroti Parmituan di Bagasan Joro HPP Mampatan Dumobi di Hamu Natamos Obat Sondope Mandoroti Parmituan di Bagasan Joro Nomatama Nam di Batan Naik masuk Maika di Joro Parmituan Martan yang
tabegema tikting di Minggu Sadarion. Tabegema tikting di huriata di bagasan mingguan. Na perjolo goar ni minggu ta sadarion ima minggu 22 dung Trinitatis manang hasi tolu sadaon dohot topik pasangak majahoba marhite hamoraon dohot dagingmu poda tolu ayasia 1 ayat 10. Na paduahon tukar pelayanan mimbar. Hobartu haputusan Sinode Distrik pada tanggal sia 1 November 2020 dohot haputusan Sinode Distrik pada tanggal sia 1 Agustus 2020 taringot tu program kerja dohot anggaran parhepengon tahun 2020 sadarion minggu 5 November 2020 di Patupado permingguan pertukaran parjamita se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Obartusi Pendeta Resort Robert S. Pandiangan MTH Pandita Resort Marhobas di HKBP MT Haryono Pendeta Suryani Ida Sihite STH Pandita Fungsional Marhobas di HKBP Resort Sudirman Jalana Marhobas di Huriaon di Parmingguan Manogot Bahasa Indonesia pukul 7 Ima Pendeta Linda RAN Silaban STH Sian HKBP Resort Petojo Jala di Parmingguan Arian Bahasa Batak pukul sia 30 di Hobasi Pendeta Lilis F Tambunan STH MM Sian Mangula di HKBP Resort Tebet Laos DC di Patupado pelean amplop tujolo Dalata manupahi ulaon HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tapasahat maidung sipul ibadah minggu di Tiki Marsi Jalangan na patuluhon pangapulion sadarion minggu 5 November 2020 pukul 10.30 di Patupado pangapulion sian huria tu keluarga Nyonya Simangusong R Borusiagian maringanan di gedung gereja alani pinangido matu sudehita laho maddohotisa na paupaton pemeriksaan kesehatan Hombartu laon pesta gotilon dohot ulang tahun paupa 10 tahun di pabotohon matu sude ruas ni huria sadarion minggu 5 November 2020 pukul 30 di Patupado pemeriksaan kesehatan tekanan darah gula darah kolesterol dohot asam urat dohot kontribusi sebesar Rp40.000 per orang. Turuas naing maddohotisa boima pabotohono 1 panitia Nyonya butar-butar lia Simangusong. Na palimahon patanakon hatani di Batama nang PHD di hari Selasa 7 November 2020 pukul 10 PHD ina Kamis. Di hari Kamis ya November 2020 PHD ina Kamis di hari Sabtu 10 November 2020 pukul 10 PHD ina Deborah kegiatan PHD maringanan di gedung serbaguna napa nopon pertangyangan pra pesta gotilon dohot hut 40 tahun di hari Senin 6 November 2020 pukul sia 30 di Patupado pertangyangan pra pesta gotilon dohot ulang tahun pau 40 tahun HKBP Mampang Prapatan maringanan di Garejaon alani dipangido maharadion kor lansia kor ama kor paropuan rak mahita maddohotisa na papituhon pesta puncak gotilon dohot hut pau 40 tahun di hari Minggu 12 November 2020 Ima perayaan puncak pesta gotilon dohot hut 40 tahun. Tema kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar. Filipi 2 ayat 12. Dohot subtema dengan semangat ulang tahun HKBP Mampang Prapatan ke-40 dan pesta gotilon 2023
mari wujudkan penata layanan yang profesional di gereja, week dan kategorial dengan terus meneladani Kristus. Tapatupado sehali permingguan masuk pukul 8.30 bahasa Batak, marpelayan 7 hita di amplop naung di parade panitia di pestai, mabuan pasahat silua dohot ganup sektor, tortor, kor sikola minggu dan NHKBP, pasahat ulos turuas nama rumur 70 tahun, manang marulang tahun di tahun 2020 sahatu partikian 12 November. Dohot marsi panganon di patupai dung sidung ibadah minggu, rap udur mahita sudela homat dohotisa jala masiboan ulos nabema. Surat si Jahaon Pearaja Tarutung 20 Oktober 2020 nomor 127 garing L18 garing 10 garing 2020 hal pasadahon ulaon pakobasion sentralisasi perhepengon. Surat si Jahaon di parmingguon mandapoton nahi naholongan ganup huria pospel nang pos permingguan di sadok HKBP marhite uluata di ganup tiki di inganan nabe asiniro hadoh dame masih debata sitolusa ada ima di hamu saluhutna tapuji tuhata nunga merdalan sentralisasi perhepengon di sadok HKBP 10 bulan sian Januari 1 Oktober 2020 marojahan tu perdalanan ni sentralisasi perhepengoni nunga 65,7% naung terdungdung hita target peleani sian 20% nata arok di bonana pak korhonna nunga bui tagarar balajo ni sude personil ni HKBP godangna 3.476 halak nunga tong bui tagarar nang rikotu operasional program resort dohot distrik narikot di hatopan tagarar sian saldo ni kantor pusat HKBP andorang serta bonai sentralisasi perhepengon di bulan Januari 2020 ima di paretokon di BPSK sian naung pungu di rekening ni BPSK nunga 2 hali ditongos BPSK narikotu operasional nang program resort dohot distrik di HKBP adorak somarujung tanon adong dope si transferonna tu resort na somajalo dope godangna 4,732 miliar di nama rapot parases dohot MPS ta di ujung ni bulan Agustus tubona ni September 2020 nunga pinasahat las ni roha ni sadok huriata dung tapadalan sentralisasi perhepengoni di pasahat ruas parapot dotong akan masa di akahuria naboi dohononna di adong dope HP akahuria na hurang hiras rohana pada laton haputusan sinode godang holan alam manarihon narikot tuhuria na didok sinode godang ikon atasata marhite akadalan nauli alana somaralo tuha putusan ni sinode godang isara patupa aka pesta ni huria alaidang boi manabai pelean dohot papungu si papungota di hari Minggu nang di pertangyangan alaidang manggoari so pelean gabe dang masuk tu bilangan ni sentralisasi parhepengon adong dotong naso pamasuk data pelean na manongoson tu rekening BPSK toluari dung sidung ulaon alai di paima pamasuk kosa dohot manongos tu sistem sentralisasi dung jolo di tiktikon hapedang songoni haputusan ni sinode godang sialani marojahat tu haputusan ni rapat MPS di bona September 2020 nama dok ikon uduk do ganup huria tu haputusan ni sinode godang Oktober 2022 itaringot tu sentralisasi na patuduhon hasadaon ni HKBP marojan tu hatana di Galatia onom ayat 2 marsi urupan mahamu mamorsan akan nani doknai imadalan mengaradoti pati ni Kristus jala pasaut tonton dini
sentralisasi perhepengon ima hadosan hatigoran hadaulaton dohot parhamaranggion huhut tahe di bagasan sakap manggohi ulon na songon permahan di tonga-tonga ni huriata na maningakon sadok HKBP unang madabu tu bagas dosa balik sa asa mangulu nasida pinangido do madohot hormat tu ganup huria asalam hibul roha jala marsitutu pasauton sentralisasi parhepengoni saurdot tu jalo moloboi lobisian hatuota songo pinatupan ni huria na pogosi di Makedonia di abad perjolo na disosoi Apostol Paulus mengurupi akan abadia na pogos di Jerusalem dalam pasauton ni pinangido matuganu huria pos pelayanan dohot pos permingguan asa patut tama mangihuton na perjolo ikut diari patoluhod dong ulaon permingguan do diisi data pelean tu sistem sentralisasi perhepengon jala ditransfer hasil pelean si 55% sian pelean itu rekening ni BPSK na paduahon dina tapatupa aka prakarsa dalam namar habisuhon manabai narikot tungolu dohot pakobasion di huria dang boy mabuat sasian aka pelean namang meragami isara marhite nama bahen pelean paupaton di hari Minggu naso denggan di rohani ruasta alai marhite nama bahen dalan na asing ma naso maralo tu haputusan sinode godang na patoluhon molo tapatupa pelean paduahon di pertanyaan sektor lunggu untuk matongi tu ruhut-ruhut sistem sentralisasi perhepengoni ima ikol 55% tun sentralisasi perhepengon na papaton dang jadi bahenota sada ulaon papungu hepeng di ulaon permingguan HP mangwarasi dang songon pelean alai mangwarasi na asing dot sakap asa unang masuk tu sentralisasi perhepengon na palimahon dang si bahenota papungu pelean bulanan alai mangguari gabe tu diakoni dohot tu pembangunan molo so tapatu panalima na digoaran digijangi gabe boy do mor situ tu na tahariakot tu sadok HKBP so natarida di bulan Juli tu September 2027 imana adong tren penurunan pelean tu rekening sentralisasi nunga tung uli taida jala tapakilalahon pakorhonna ulini sentralisasi parhepengoni pasu-pasu ni tuhata doi alai marhite nunga maruldas di bahe tuhata na tatangyakon na saileleng mamuka 20 tahun na salpu barani hita manongos akka pangulan ni lembagata nang manabay toromnya akka pangulan na goksi suruon mangula tu akka huriata na memet nasa lelengon dang dope martohonan go tiki boy tong tatongos tumorop aka parbarita nauli tu duru ni HKBP lam solhot persoalan ni aka partohonan go tiki morwi so mago pangiburuan sama nasida dohot na asing dope lam denggan natapapungusian peleat tatu sentralisasi perhepengon lam bahat doi toktong marbarita nauli tu bagasan jala tuduru ni HKBP jala lamboy hita songon HKBP gabe pasu-pasu tuna ni humaliang na di Portibion dohot sakap laho patorakon ak dohot na tinuju ni sentralisasi parhepengoni nungahu paharuar hamis ada buku na mekmet marsia halaman namar titel Better Together sentralisasi keuangan HKBP asata cetak jala rista sagihon tu akar wasta jala hot adong simpanan di kantor ni huriata asabui nasida hibul dohot di bagasan las ni roha jala roha na hiras jala hinasa na manupahisa dohot dosap kobina tinongoson sisagihonot tatu ruas tabe songoni ma pinasahat tuhamu
ganup nahinaholongan mardongan pakirimon di haradion muna mangulahon na pinangidon ni suraton di bagasan guarni di bata ama anak dohoto di Porbadia tabe mardonga tangiang huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tembusan Sekretaris Jenderal HKBP Paduahon Kepala Departemen Koinonia Kepala Departemen Marturia Kepala Departemen Diakonia Pareses HKP Distrik 28 Sude anggota MPSD HKBP Komisaris MPSD HKBP Pengawas BPSK HKBP Sude Kepala Biro Sude uluan di lembaga HKBP pertinggal Songoni matikting di mingguta di bagasan sadarion. Huhut papungu pelean sada A sada B marende mahita sian buku ende 700 onom ayat sada terusnya.
Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita saluhutna. Urian nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Adong do pasabatak nama dog tiniti masanggar lau bayan huru-huruan jolo sinukun mamarga asabinoto partuturan. Jadi upata daun ma diriku secara singkat tu hita saluhutna damang dainang. Ia guarnami ima padita lilis Ferawati boru tabunan. Nani alap ni marga sibuea. Jalanunga di basa-basahon Tuhan debata dihami dua dakdanak. Napar jolo dakdanak boru marumur mai 7 tahun. Napa duahon dakdanak bawa marumur 5 tahun. Jalahami makobasi nuaing di Huria HKBP Tebet sebagai pendeta fungsional. Dainang pangitu buboru hutagaul. Jalasima tua buru, ima boru siturus. Ima partinadaan singkat tu hita saluhutna, damang dainang, horas madihita saluhutna. Tabukama trupuk jamita di minggu sadarion, minggu pa-22 dung Trinitatis. Ima sian buku poda Raja Salomo bidutolu, mamuka sian ayat sia sahatu ayat 10. Songonon maha tani debata tarsurat disi. Pasanggap majahoba marhite sian hamoraumu dohot marhite sian patumonaan ni sadok pangomoamu. Jadi marsi pojot ma akka sopom. Jala sirnip tuak anggur akka pangilangammu. Ido sahatni turpukon. Urian nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Taingot dora sudah hita diganuk minggu mangedehon laguon. Buku ede 204 ayat 2. Nasana nilehon mi tondiro di pamataku. Osadohot rodi saluhut hartaku. Jala tadok muse upasahat itu ho naso usatokudo. Lagu ini setiap minggu pasti dinyanyikan dalam ibadah HKBP. Di bagasan edei takas dotadok nasana nilehomi ikon hupasahat domuse itu ho naso usatokku do. Tapi dalam kehidupan sehari-hari di bagasan pernguluot tasiganupari toho dotahe tapasahat sude. Mulu dipangidu di pesta gotilon dohotut 40 tahun biasa nadong doon diganup wik silua manang tok-tok ripe dang pola huboto ison. Songon edetai dotahe hupasahat itu ho. Benarkah demikian? Dan khotbah hari ini jamita sadarion nang manungguli hita. Hobar tu topik minggu. Pasangap Jehovah marhite hamoraon dohot dagingmu. Nenet maon sian buku poda. Poda Raja Salomo. Takas do memang amang inang di bahasa Batak didok bukuon ima buku poda. Molo dihalak Batak on ma na paling jala macai arga molo nunga di pasahat poda. Petuah pesan-pesan nasehat on ma poda. Jala itape sian ganup generasi saya taingot do oh poda nina tua-tua doe.
Jadi kalau sudah dikatakan akapoda mau nasihat, pesan yang sangat penting adalah sesuatu yang harus dikerjakan. Takas do taboto Salomo ate amangina sahalak raja nama cai merbisuk. Dan dia minta sendiri supaya Tuhan berikan dia hikmat. Boy do tajaha di sadar raja-raja 10 di patorang do ternyata Salomo kekayaannya tidak ada yang menandingi. Dan hikmatnya tidak ada yang menandingi. Jadi molo tumpe di pasahat Raja Salomo turpuk sadarion madok pasangat Jehovah marhite hamoramu karena dia sudah melakukannya terlebih dahulu. Salomo ini seorang yang terkaya amang inang, tidak tersaingi. Banyak sekali bangsa-bangsa pada waktu itu memberikan upeti kepada dia sebagai raja. Hurian nahina holongan molo di bahasa Indonesia, terjemahan podaun di dogdo Amsal ate. Kitab Amsal, misal kalau di bahasa Ibrani, Proverbs dalam bahasa Inggris. Tetapi lebih jelas mendekati bahasa Batak, poda. Jadi kalau kelihatannya agak jauh, Amsal tu poda, alena lebih sikop penggunaan bahasa untuk kitab ini adalah poda. Berisi ajaran, berisi nasihat dari seorang Raja Salomo. Walaupun ada penulis lain, Lemuel misalnya, tetapi Salomo ini yang paling banyak menulis di kitab Amsal ini sendiri, manang kitab podaon. Huriana hina holongan ahadotahe buku poda sipaingos sian Raja Salomo tuhita sadarion. Apa yang akan kita dengarkan melalui khotbah hari ini? Di dokdo di bagasan turpukon di ayat sia. Pasangap ma Jehovah. Dalam bahasa Indonesia disebutkan muliakanlah Tuhan. Marhite hamoraomu. Mulununga di dok hamoraon pitor Roma tong na marpogo si dok ma. Oh tu akahalak namora doon jami taon. Muluau pogos do pedang tuawon jami taon inna. So tung salah hitate. Anon di bagasan rohat tamadok. Molihate ma Tuhan pogos do peau. Jadi dangadong dope artaku, dangadong dope hamorauku laho pasanga pokok. Jadi nats ini bukan hanya khotbah kepada mereka dengan status kekayaan sekian deposito na adong di ibana daw. Ala itu sudah halak na porseya. Atong taidamat na parjolo. Songo dia do halak na pasangap Jehovah marhite hamoraon na. Ima marhite na adong di ibana. Yaitu melalui apa yang ada padanya. Boydo amang inang akahalak na pugos didok secara mata fisik kita halaki do na umburju mangaleyan. Kalau kita ingat gereja-gereja na mengurupi Huria si Paulus, Huria Makedonia, tak ingat do? Ini pernah dikhotbahkan kurang lebih 2 bulan yang lalu dalam ibadah minggu. Makedonia mengurupi Paulus memberitakan Injil, padahal Makedonia adalah gereja yang sangat miskin. Daku boto level ni mampang dotahe manang ditoru ni mampang, yang pasti ini gereja yang tidak tergolong gereja yang besar. Gereja yang kecil Makedonia. Jala gudang do hasusaan di bagas ni Huriai. Jemaatnya banyak yang marukil, tetapi mereka mampu memberi. Itu sebabnya molidok pasangap Jehovah marhite hamoraumu, pasangap Jehovah marhite na adong dihita dada madok holan tu halak damoraon na adong mobil na adong kareta na muluau mardalan paddo petugari jaon dang tuawon jami taon. Bukan, tapi khotbah ini untuk kita semua. Apakah kekayaan yang kita miliki amang inang? Apakah kekayaan yang kita miliki? Boydo memang naparjolo marhite materi. Tapi materi ini bukan berbicara soal nominal. Mulu dipanggil Tuhan ido hamoraot tamarhite nominal. Dia bukan Tuhan yang miskin. Dia Tuhan yang kaya. Mulu dipanggil Tuhan ido hamoraot na didok dison marhite nominal hepengta. Tentu peliate pe marloba mahita sabalga kan ido.
asa jumulo cahat peli aku tutuhane. Tapi mari kita jujur, sudahkah kita benar-benar memuliakan Tuhan dengan apa yang kita miliki? Mergabus dua tong hita molo tapasahat tutuhani otik, ape gudang do nasahat tu hita. Adong do nama dok molo tu garija ibu ka dompet na ninna do ate amang alidang di mampangoni, dang di mampangon. Na asing do. Ninna molo dibuka dompet nai dilului do na paling met hepeng na. Jalai bereng madang adong hepeng na ibuan na 50.000 manang 10.000. Aku molo on parmatek kumaon. Pelian tulu hali muse dang adong na met hepek ku 100.000 sude. Mulai cemas ibereng matu kanan tu kiri pijam jo hepeng muinda. Manang iluar dang dope masuk ngapitor ditukar di kios-kios ate. Asa bui tulu halin na rohana kan tukar mana 50-on gabi tulu. Ali dang imam pangida manginang da. Amin. Supaya bisa risna tulu ininna. Jadi amang dan inang kalau kita boleh jujur toho do tanah pasahat tutuhani ganup minggu di peliata. Unang molo akaina manur baju, boi mana harga kan nang pay tawar. Ale boi do harga sekian. Baju terbaru, tren terbaru. Tapi untuk memberi kepada Tuhan berhitung sekian kali lipat. Lalu kita bernyanyi, pasahat itu. Apakah kita benar-benar menyerahkannya pada Tuhan? Menang mergabus dohita di edetai. Oleh karena itu, pengajaran yang pertama, tuhita amang inang, nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Marilah kita memberikan kepada Tuhan yang mampu kita berikan, tetapi kita tidak boleh membohongi Tuhan. Dan kita harus memberi dengan sukacita. Unang di bagasan nungu-tunggu tita pasahaton tutuhani. Kalau kita mau memberi kepada Tuhan, unang adong di bagasan rohata agu tahesa sitong nadang bebelgahudu nahu pasahati. Isarana mo saya molo pengalaman nanti adong ina ditiki marsermon hami adong napasaton songonon. Buado tahi inang boy do molo songonon adong ma dipapungu tok ripe. Di pasahat ma ibana pasahaton 2 juta. Habe ibereng madongan na diteken lisi. Sedangkan na mobil na Alphard pe 1 juta. Atong worui ma gabe tong 500.000 manang 1 juta pun aku. Jadi apa yang dia berikan dipengaruhi oleh orang lain. Apakah dia memberi dengan senang hati? Tidak. Apakah dia memberi dengan sukacita di sana? Tidak. Ale dipengaruhi halak na asing. Alani ihuria na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Semua yang ada pada kita ini adalah milik Tuhan. Taingot mai. Artatai napuna Tuhan idui. Bahkan hidup kita juga yang memilikinya adalah Tuhan. Anak kita juga yang memilikinya adalah Tuhan. Sotung tadok punak kudoon, alani gogo kudoon, songon didok di 5 Musa walu ayat 10 asa unang dohonommu di bagasan roham gogoku sadiri dohot huaso ni tangaku do mangomo diau hamoraonon. Di 5 Musa dipaingot Tuhani. Ikon paingot-ingoton ni roham Jahoba debatam ibanado na mangalehon gogo dohot hamoraon diho. Jadi prinsip pertama, kenapa kita harus memuliakan Tuhan dengan harta milik kita? Karena itu milik Tuhan. Aina punasai Tuhan do, yang memilikinya adalah Tuhan. Jadi suatu ketika amang inang molo hamorau tahun dang adong bedihita, unang marasako, ay Tuhan ido na punasai. Tuhan hanya menitip, pemiliknya bukan kita amang inang, pemiliknya Tuhan. Jadi kalau Tuhan mau ambil, kita tidak boleh marah. Anak-anak kita itu adalah yang Tuhan miliki. Tuhan menitipkan kepada kita. Jadi satabi hata molutung bedi sadatiki. Songon na sota pangidodo masa di ngoluta. Tuhan mengambil anak kita. Tuhan mengambil suami kita. Tuhan mengambil anak kita atau istri kita. Unang muru kita tu Tuhani. Ay Tuhan do napunasahi.
Tuhan yang punya. Jadi kalau Tuhan mau ambil punya atau kepemilikannya, kita tidak boleh marah. Song ini do tahe molo dipinjam ni do ngata, pinjam jo barang sesuatu, pinjam jo tasmu ninna. Dukoni ina puna sama dok dia tasi. Kita marah kalau mengembalikannya. Tidak boleh, karena itu adalah milik dia. Jadi Amang Inang, prinsip pertama supaya kita mau memberi kepada Tuhan yang terbaik, ingat, yang kita miliki ini adalah milik Tuhan. Bukan hanya yang kita persembahkan di peliat tahun, dohot na adong di deposito, di dompet, bahkan dimanapun, ingat, itu bukan milik kita. 5 Musa walu ayat 10 walu madok. Unang dok ala ni gogok kudoi. Unang dok ala ni ausa diri, ala ni huasok kudoi, bukan. Itu milik Tuhan. Dan semakin banyak yang dititipkan kepada Amang dan Inang, semakin banyak tanggung jawab Amang Inang untuk mengurupi halak na pugus. Unang gabi hulit, mau dibahata-bahata kualit mangging do tahe dok. Adong do ibana alay macay hulit. Tusi mapangido opung taronggal. Ay gudang do he pensiunan na. Anak na pejadi do sude. Ay dangolo mangido tu nasida na hulitanin na. Untuk apa kita simpan Amang Inang? Falsafah Cina berkata tidak ada kantung pada kain kafan. Ido tahe molo moding adong do natabuan. Dang adong. Nang pe si pata do molo adong namoding di halak batak ipamasok makacamata na te. Ipamasok mabibil na. Asa buin nan muse majahanin na. Nagpola uboto dia do majahan non. Ipamasok ma si patuna. Ay odo si patuna lo mo ni rohani amat taonin na. Dipamasok masude. Kalau dipikir-pikir ini kan tradisi Batak ya Amang Inang ya. Apakah boleh dilakukan? Silahkan. Tapi kalau secara teologis kita boleh berpikir sasitong na tumago do dipasahat tuna asing kan ido, karena semua akan menjadi debu pada akhirnya. Si pata borhat do hitam mangokal holi kan, saya beberapa kali mangokal holi, tidak ada lagi sepatunya itu, udah hilang. Jas na bagaki ngai mago, karena kembali menjadi tanah semua. Ale acugari dipasahat tuna asing, menjadi berkat bagi banyak orang. Ali tradisi mayat ya Amang Inang, dan nama dok salah alai bui magabe sada hikmat dia manadumingkan. Kenapa kita sulit untuk memberi kepada Tuhan? Karena kita merasa yang kita miliki ini adalah punya kita. Karena kekuatan kita ini yang membuat orang sulit memberi. Amang Inang, saya akan ilustrasikan kalau kita sulit memberi, memuliakan Tuhan dengan harta kita. Saya ibaratkan dengan tangan kita, kalau kita memiliki berkat dari Tuhan, tajalo pasu-pasuisian Tuhan, tatiup kan itu? Isarana 5 juta, tatiup magomo sepengon. Jangan diberikan kemanapun. Dipangido, asabui mangurupi huria di pesta hut mananggotilono. Nah, dang adong. Unang tuhami pogus dope hami. Disima tong keluar pogus naon. Ditiup terus. Amang Inang, memang 5 juta yang kita punya ini tidak akan berkurang. Tapi ketika Tuhan mau memberi berkatnya, tangan kita tetap tertutup. Tapi kalau tangan kita terbuka, talion tuhuria, talion mangurupi nasusa, talion na asing, dipangido pangurupion, mari kita berikan. Tangan kita terbuka. Bukankah berkurang semua? Ya. Bukankah pergi semua yang kita miliki itu? Iya. Tapi lihat, berkat Tuhan memberikannya, tangan kita lebih jauh terbuka untuk menerima berkat Tuhan yang banyak. Ima didok di ayat 10. Jadi marsi pojot maaka sopom. Jala sirnip tuak anggur aka panggilanganmu. Jadi kalau kita memberi kepada Tuhan, ternyata Tuhan akan memberkati kita lebih banyak lagi. Memberkati kita lebih banyak lagi Amang Inang. Huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus, molo adong dope dihita sahatu sadarion, berpikir bahwa yang kita berikan ini akan membuat kita menjadi miskin. Tidak. Dan gabi mapogo sita mulu tapasahat tutuhane. Dan gabi halak na paling pugos sita mulu gabi ta urupi halak di luar anon dung mula kita isarana tabereng.
Dan ingat, apa yang engkau tabur, itu yang akan engkau tuai. Molodang hamu, nama jaloi amang inang, nunga diurupi hamu halak na susah, nunga dilehok kamu tuhuriai, alay susah do terus ngolukku Tuhan. Ingot ma amang inang, dada holak kamu nama jalo pasu-pasui, boy do marhite pinoparmuna, boy do yang nakomuna, boy do anon pahopumuna. Jadi kalau kita lakukan yang baik hari ini, memberi yang terbaik untuk Tuhan, ingat, kalaupun sepertinya kita menderita, ay terus nama roh paru kilonon, mungkin nanti pinopar amang inang akan menjadi orang-orang yang hebat. Mungkin setelah pergi amang dan inang, hanya tinggal nama, dan adong behamu di Portibion, di pasangap Tuhan pinopar muna. Jadi tidak hanya selalu yang kita tuai itu, kita yang mendapatkannya. Saya huingot do pesanin atau rasu amang inang. Saya dibesarkan di Bandung. Saya punya adik kuliahnya di Unpad psikolog di bagian psikologi. Biasa do molo halak perantau naro tu parserahan ate isarana di Bandung. Jadi mereka akan sering kumpul ini orang-orang Batak. Dan tempat kumpul mereka biasanya di rumah kami. Rom atong dongan ni anggikon adong masa 10 halak. Dan mama saya paling rajin itu masak. Kalau sudah mau datang teman-teman dari adik saya ini, manang dongakku. Roma hudok tu natorasu, ma, gak usah lah repot-repot ma. Capek kali mama, udah biarin aja. Roma inokon madok songonon. Ingot daburu, molo buru cuho tu halak. Rodo pasu-pasu wimusetu hita. Molo hubain songonon tu boru ni halak. Baheno ni halak matu boruku anon. Mololau ho boru dao siya nau, adong maanon na mangurupi ho. Dan pesan mama saya selalu mengatakan, ingat, buat yang baik, mungkin tidak kau yang menerimanya. Boy do anon pahopuku majalui. Boy do musi anon keturunan na asing majalui. Dan pesan ini selalu saya ingat. Alani amang inang taingot ma. Mol mabahin na dinggan hita, tutuhani tudongan, molo burju hita tutuhani, burju hita tudongan, tapasangat tuhani, nangpe marukil ho inang, nangpe marukil ho amang, nuaeng, nangpe dang marku ho inang, amang, nuaeng, walaupun kau punya banyak persoalan, tapi tunggu berkat Tuhan akan terlihat nanti, mungkin bukan melalui amang inang, tetapi melalui keturunan kita. Amin. Jalai kompos doro hatta. Makana molo marsi leon tutuhani, jangan hitung untung ruginya. Bah, gabe rugi awan non, tabo mah akasituai, tabo mah huriai, tadok muse songoni ate. Jangan terpikir, molo ngaro situai, aku juta ngaro iuran namaon, tok ripi namaon, dan seterusnya, gabe marsak rohatta. Jangan. Berikan dengan sukacita. Amang inang ingat, Tuhan kita bukan Tuhan yang miskin membutuhkan uang kita yang banyak. Ale ias ni rohatta do ikon tapasahat tutuhani marhite aka pangulan na adong ditongani huria. Di pasahat musena kaningan surat pastoral sian epuru sentralisasi. Unang marungut-ungut ganup huria alani sentralisasi yon. Tidak akan miskin gereja karena memberikan 55% tuh kantor pusat. Karena itu untuk memberkati gereja-gereja yang kecil. Mari kita bayangkan ada banyak gereja kecil di Bonapasogit dan songon di kotaon mulu saya ada resort tulu paling 2 pagaranna. Tapi kalau di Bonapasogit sana satu resort pagarannya bisa sampai 12 pitu 10 onom bahkan boy tajah almanak. Siapa yang mengajar di sana? Sintua. Tidak ada pendeta. Apakah di sana ada parguru malua? Ada. Yang mengajar siapa? Sintua, karena tidak terbayan halaki. Lahu menggaji manang mangaleon balajo ni padita. Terpaksa harus dengan tenaga yang ada. Tapi dengan sentralisasi gereja-gereja yang kecil sana adong mapadita ni tongos sisan. Lahu barbarita nauli. Jadi kalau kita melakukan itu, taingot mati amang inang bahwa gereja sedang berinjili, sedang marsilion lehon dohita.
Jika be dapotan ma aka huria na met adong ma aka pangulani huria di nasida. Aladang huria ibe na mangalehon balajo tuna poson di Tuhani alai sian sentralisasi nama. Jadi kita sangat terberkati amang inang. Kita sangat terberkati dengan apa yang boleh dilakukan. Alani i muluna parjoro prinsip di hita marsileon lehon ima marungu tungut. Taingot mamang inang dah dan gabi pasu-pasui. Tuhan memberkati orang yang memberikan dengan sukacita. Dalam Korintus dituliskan. Jadi molo marsileon lehon hita, ale gabi marungu tungut halak amang inang, jangan diberikan. Saya lebih menyarankan molo dang sian ias ni roham amang inang pasahaton, unang pelean, unang pasahat tu Tuhani. Tuhan yang miskin membutuhkan uang kita. Tapi dia mau melihat hati kita yang memberi. Jala ikon adong doon, prinsipon tu aka sudut na oposo. Muna-buni yang mungkin mengikuti ibadah hari ini, ingatlah sejak mudamu engkau harus memberikan juga kepada Tuhan. Di dokdo di ayat siai, pasangat Jahoba marhite hamoraumu, dohot marhite patumona anisadok pangomoamu. Amang inang ini tradisi Yahudi pada waktu itu. Jadi kalau mereka sudah mendapatkan hasil, sebelum mereka menikmati ikon di pasahat do parjoloi tuhuria. Prinsip ini kita pakai untuk pesta gotilon nang penihan ganup sa lisa tahun namate alena tahaporsyai onma parbueni nataula di bagasan sataonon. Jadi rasa-rasanya tidak adil amang inang kalau perhitungan 12 bulan tapasahat sekian. Jujurkah kita melakukannya? Mulu mengikutkan sian poda manang Amsal pasal 3 ayat 9, setiap bulan apa yang kita miliki, menjadi mereka pada tradisi ahlak Israel Yahudi tidak mau menikmati dulu langsung dipakai daun ale ikon jumolo do dipasahat tu Tuhani baru mah dipakai nasida tu aka ulaonna. Dan kita boleh memberikan seperti itu juga mungkin amang inang. Ketika kita menerima berkat, sipatakan songoni do di pasahat ma hamulateon ala di pasu-pasu Tuhani hita. Di pasahat ma hamulateon karena Tuhan memberkati kita. Tapi kalau Tuhan tidak memberkati kita berarti hamulateon kita tidak ada untuk Tuhan. Jadi dipengaruhi sekali oleh apa yang kita terima. Berikan yang terbaik kepada Tuhan seperti apapun kondisinya. Huria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus ayat 10 napaduahon on ma jaminan. Tuhalak na pasahat ton na dumenggan tu Tuhani diberkati berlipat kali lipat. Lihat ayat 10, marasi pojot. Aka sopom berarti benar-benar banyak. Dan ini juga teori yang dipakai yang boleh diintegralkan seperti firman Tuhan di dalam dalam perjanjian baru. Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. Dungi tabahonon nama adong no boto hita syadir tarsurati taboto 25 ilah hita tema dokon mulusian pardopahan ni aka alak amang do tinang iboto do ali di bagasan rohana ma idokon. Matius 6 ayat 33. Jumulo ma lului hamu harajaun debata dohot hasitongan nadungi tabahonon nama aka odeng tuhamu. Saya ibaratkan amang inang harajau ni debata dengan angka 1. Aka odeng keuntungan berkat kesehatan angka 0. Di dokter buki jumolo malului harajaun debata dohot hasitonganna berarti angka 1 harus di depan. Dungi tabahonon nama aka odeng tuhamu berarti berkat, sukacita, kesehatan dan seterusnya di belakang. Semakin Tuhan di depan maka nilainya semakin besar. 10, 100, 1000 kan itu. Tapi coba Tuhan di belakang, angka 0-nya di depan. Jumolo mangulului hamoraon, tu gereja nomor 2. Jumolo tu adat, tu gereja nomor 3. Jumolo tu arisan, mangaluli Tuhani nomor sekian. Nilainya makin besar amang inang? Tidak. 0,000. Semakin Tuhan di belakang apa yang terjadi? Nilainya semakin kecil dan tidak ada. Karena itu mari kita buat prinsip naparjolo ikon mangalului harajaon
ni debata dukoni ita bahonon nama aka odeng Tuhamu. Saya tidak tahu gereja Mampang apakah gereja bangku-bangku yang kosong ini harusnya terisi penuh. Ali mulo tanggal 12 anon pesta gutilon ragodang maun bangkuon sudiate. Gokma apalagi marnatal. Boydo sampai tugijang penuh mencari Tuhan pada hari-hari tertentu. Alai dihita amanginang nang ringgas ita mangalului Tuhani papos marohata. Tuhan tutu do auro tu garijaon laho mangalului ho. Jalau pangido pasu-pasu mangoluku. Kita minta supaya Tuhan boleh memberkati hidup kita. Pos marohata tabahonun nado aka odeng Tuhamu. Huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Mari hari ini kita melakukan dan mau memiliki hati naringgas marsileon lehon. Unang halak nahulit da manginang. So tungi do kalak percuma do Kristeni HKBP muse nahulitan inna. HKBP muse inna do to muse nahulitan. So tungi do kalak songoni. Jadi brandnya orang Batak pasti pelit, nggak boleh amanginang ya. Alana ninna molo halak Batak manawar pe songoni mah sampai ipokik na merjualan nih. Biasa 5.000 do oninna. Jadi brandnya pantaslah orang Batak pelit banget katanya. Jadi kalau sudah orang Batak jangan sampai brandnya ya yang ditujukan kepada kita adalah tanda kutip orang-orang yang pelit. Unang masongon yang manginang. Ai marsiuru padohita. Dan yang terakhir amanginang, kenapa kita harus memberikan dan memuliakan Tuhan? Ada fakta yang menarik tentang Danau Galilea dan Laut Mati. Danau Galilea dan Laut Mati ternyata mendapatkan sumber air yang sama, yaitu dari Sungai Yordan. Amanginang nanti boleh mencari googling apakah fakta ini benar. Jadi sumber airnya sama dari Sungai Yordan. Tapi apa yang membedakan? Galilea itu di sekitarannya banyak sekali pepohonan yang tumbuh. Dan banyak jenis ikan-ikan yang ada hidup di dalam Danau Galilea ini. Tapi mari kita lihat Laut Mati. Laut Mati ini tidak ada kehidupan. Di sekitarannya juga tidak ada pepohonan. Bahkan karena tingkat kadar asin yang tinggi bisa mengeluarkan aroma yang kurang enak. Sekarang mari kita perhatikan sumber airnya sama dari Sungai Yordan. Kenapa bisa berbeda amanginang? Galilea ini mengalirkan ke danau-danau kecil lainnya. Tapi kalau Laut Mati dia terima dari Sungai Yordan, dia tahan. Makanya tingkat kadar asinnya sangat tinggi. Tetapi dia tahan, tetapi menjadi bau, tidak ada kehidupan. Jadi molo di pasahat Tuhan ini pasu-pasu, jangan tahan untuk dirimu amanginang. Unang peyok terus, tiup terus. Bagikan supaya menjadi berkat bagi banyak orang. Jalan apa duahon, taingot maamanginang, pahasu-pasur sia Tuhani, dada holan hita nama jalui, boy doan non pinoparta. Jadi yakini itu, percayai itu. Pasangat Tuhan marhite hamorauta, alai dada holan marhite hepengta, dohot marhite pikirata, marhite hatata, marhite rohata. Unang peleana balga di pasahat alai hatana, mabain hacit rohani dongan. Tuhan juga tidak berkenan menerima itu. Nah paling umarga songoni dok episteli, muliakan Tuhan dengan tubuhmu, pikiran kita, dengan hati kita, dengan semua yang kita miliki. Jadi molo adong dihita, isarana adong mobil ta, tapake coba lahu membesuk, tapake coba mamereng dongata,ului mau amanginang. Di jabum jodah marpungu latihan kor ala balgado jabum maui amanginangului unang dokon repot anon dan seterusnya. Itu berkat Tuhan berikan kepada kita untuk menjadi berkat lagi bagi yang lain. Jadi sekarang kalau ada pada kita, mari kita gunakan untuk memuliakan Tuhan. Bukan hanya hamorauta, semua yang kita miliki. Dipangido hita anon ho majo kebi panitia Natal tahunon halak amang inang maju, ului amang inang, itu juga kekayaan yang kita miliki. Unang maul mulu dipangido ditongani huria, langsung mau amang inang, ulu
Pargugu ya Tuhan, itu kekayaan. Jadi pasanggap Tuhan marhite artata, rohata, pikirata. Itu sebabnya amang inang yang terkasih dalam Kristus Yesus, kalau kita memperhatikan lagu yang tadi saya nyanyikan di awal, nasa nani lehomi molo arta parpudido. Todi rodi pamataku hosa dohot baru nomor 5 rodi saluhut. Jadi yang dipelean na parjolo na tapasada daholan artata. Tondi rodi pamataku baru hosa dohot gogoki rodi saluhut. Lihat urutan teologi lagu ini. Jadi jangan bangga kalau sudah memuliakan Tuhan pertama dengan harta kita. Godang pelean tapasahat tu Tuhani, godang tapasahat marhite tuhuriai. Upasahat do godang. Tapi kalau todi roha pikirannya, hosanya, gogonya tidak diberikan kepada Tuhan, itu tidak bermakna. Maka namolo arta urutannya kelima dalam lagu itu. Alan naparjoli konta pasahat ima todi rodi pamataku rodi hosa dohot gogoki baruma saluhut artaku. Karena itu amang inang yang terkasih, firman hari ini memberkati kita. Mari menjadi orang-orang yang memuliakan Tuhan melalui hidup kita dan apa yang kita miliki. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan para siroha pardinggan basa macailas rohanami di bagasan tikion. Ala nunga sahat barita nauli di tonga-tonga ni parsauran nami parmingguan nami di Huriam HKBP Mampangon. Ale Tuhan para siroha mau lihat tema di barita nauli nasahat Tuhami. Pasu-pasu mahami Tuhan lahu mangulahoni pargugu imahami asaboy hami hobartu na pinangi doni roham tarlumobi ruas ni Huriam dohot parhalado na adong di HKBP Mampang Prapatanon ali Tuhan pasu-pasu manasida atik adong akar ruas ni Huriam naro di bagasan parukilon naro di bagasan arsak ni roha pasu-pasu nasida Tuhan pargugu nasida asa marhite barita nauli nasahat di tonga-tonga ni parsaran namion mangalihon di nasida gogo jalara pasu-pasu ma aka saluhut ruas ni Huriam sian kategorial sikola minggu remaja naposo ama ina sahatu lansia marsanggap maguarmu Tuhan marhite-hite aka program pelayanan na adong di Huriam HKBP Mampangon pasu-pasu dohot parhalado ni Huriam na burju mengalihun dirina roha dot pikiranna laho makobasi akapakobasyon na pinasahat mo tunasida urubi mahalak amang dohot inang parhalado na makobasi di Huriam HKBP Mampang Prapatanon na niurupan ni Pangulan Nagok Tiki na nilihomul di tonga ni Huriam laho makobasi Tuhan para si roha huingot hami godang akaruas ni Huriam na marsahit adong guarna sida na dirawat di rumah dohot di rumah sakit asi roham ale Tuhan terlumu wima ruas ni Huriam nama dalam menjalani masa perawatan di rumah sakit marhite para medis perawat dokter obat parhite yang Tuhan mangaleon hama malum tunasida na dirawat di bagas urupi matuhan pirma todina mangadui parsahitoni margogo keluarga lahu merawat huingot hami Tuhan Huriam HKBP Mampang Prapatanon ima dinalaw patupahon diari marsogot dohot di puncak tanggal 12 pesta gotilon dohot hut 40 tahun urupi maparhalado ni Huriam dohot Pangulan Nagok Tiki dohot sude ruas ni Huriam asaboy marlupulup nasida patupahon pestai bahen sangap di goarmo ramo timahami saluhut na ali Tuhan diaka program pelayanan di Huriam HKBP Mampangon mardalan dohot tinggan ma ale Tuhan jala ramuti mahami ganup keluarga mulo-mulak pehami anon ho mana mga ramuti hami di pardalanan marhite-hite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami madok mau lihati tuadupanmu amin. Tapuji matuhata marid de mahita jala tapasahat ma piliata.
teh deon ayat na mangihut jongjong maruas ihunia. Tatangnya koma peleata. Ali debata amanami na di Banua Gicang, hodo haroroan ni saluhut siloleho na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilehomi tu hami pelian nami tuho. Saija lomay gabe uam na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silolehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mau lihat tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale aman nami na di Banua Gicang, say pinarbadi amaguarmo, say ro maharajaonmo, say saut malomo ni roham di Banua tungaon songon na di Banua Gicang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togi hontu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasaor hon madamena tutodim. Selamat hari Minggu Madihita Saluhut Namanginang, Horas, Tuhan memberkati.
dihita dongan sahuria taingok ma nadong do pangapulion patupauta satokin nai mau lihat